Ehi yo, bella ragazzi Ok, ok, calmo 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 Cosa facciamo oggi, cosa facciamo? Un bel prank a Giallo Io di lei facciamo un prank dove la... Tra un chilometro E noi intanto la stiamo andando a prendere Non vedo l'ora, secondo me piange O mi picchia Ti picchia quello di sicuro Però già ti picchia senza problemi Procedi per... Pure se lei è felice ti picchia Quindi c'è, vede ad essere pronti Vede ad essere pronti perché... Io non sono pronto quindi... Non ne sarà mai pronto Però... Ci vediamo dopo Ok, rompiamo la macchina Però te lo sconsiglio che svegli tutti Già da Bosetti siamo arrivati Già da Bosetti siamo arrivati L'hai fatto sbarcà Ci hai sentito? Non lo so, è lui di sicuro Già da Bosetti Ok, ho aperto la porta Ho aperto la porta Eccola Bella, bella Ciao, mare mio Che bella che sei Sta parlando con me Giustamente Certo Sai che oggi ti faccio una sorpresa, amore? Sei contenta di vedermi? Fai a vedere a tutti cosa hai fatto Vabbè, amore Io ti dico Stai pronta Perché è una cosa bellissima Dani sa cos'è quindi Sì, io so È super bella È veramente la cosa più clamorosa Che potrebbe mai succedere in vita tua Per me sarai molto, ma molto felice, amore Noi stiamo facendo I TikTok Eh, il video di YouTube Oh, ma chi è questo bel ragazzo? Eh, sick Oh Tra poco facciamo la sorpresina Agiata Con questa sorpresina agiata? Dopo, dai, dopo Dopo, dopo Oh, bro Sei pronto Facciamo uno scherzo, Giada Io voglio in camera Con le due tipe Tu la chiami E poi dici Oh, te lo stavo Cioè, te l'ho detto Che stava in camera Ti sei sicuro? Però guarda, ti ammazza Lo so, fra sti cazzi Dai, andiamo Andiamo, andiamo Oh, Giada Giada Vedete che sto facendo così Andiamo Vieni, vieni, vieni Guarda, te l'ho detto Te l'ho detto, guarda Che cazzo stai facendo? No, moreno Non stai facendo niente Vabbè, io Vabbè, io Andiamo a scuola No, stai calma Che cazzo fai? Senti, sentiti, sentiti Tranquilla, stai calma Non ho fatto niente Abbiamo due cose? No, no, assolutamente Ti chiedo Moreno Stai calma, guarda Vieni qua No, mi ha chiamato, more Via Come ti do chiamare, sicuro Moreno, non stai facendo niente No, non stai facendo niente Non stai facendo niente Raga, mi ha tirato uno schiaffone Cioè, guardate qua Dov'è? Dov'è? Amore Amore mio Ui Guarda che... Amore Mi scherzo Vieni, piccolino Vieni qua No, amore mio Sei arrabbiata? Sì Sai che mi ha detto Dani di farlo? Dovresti picchiare Dani? Ui, romano di merda Cosa? È calcolpa tua se le ho fatte questo scherzo Mi dà la colpa Dani Dani Oh, ovviamente colpa tua se non ha tirato uno schiaffone Va qua Guarda cosa mi hai fatto Guarda Guarda Sembra normale? Non ho fatto niente Ero solo a letto con due tipe Cioè Amore sto scherzando Sto scherzando Cioè, arrabbiata Ok No Poi potete chiedere altri due tipe Altro che me No No, provetti tu Io Cattiva Raga Comunque noi siamo un attimo giù in cortile Che ci sono delle fan Boh, ci han chiamato E niente qua Con il mio cartello mura Adesso vediamo Quanto sei bello C'è la felpa Sì, la felpa Sì, la felpa Bene Che fan Salutate il vlog Ciao Come state? Cioè raga A parte che c'è lei Che è scesa in calze Però vabbè Con le mie calze E ci hanno regalato i cartelloni Le fan troppo tenere Oh no, mura C'è dentro una cosa qua È misteriosa Non capisco Comunque raga Non so Giada non mi parla per tutto il pomeriggio Dopo lo scherzo che le ho fatto Amore Viata, amore mio Cos'è che c'è? Mi dai un bacione? No Va bene, ok È finita Torno dalle due ragazze Torno dalle mie amiche E allora vieni qua E dammi un bacio No, vieni qua E dammi un bacio Culona Cioè andiamo a vedere Cosa stanno facendo gli altri Guardate che capelli Che si è fatto questo Guardate ma è un bel giallo Wow Non sei una barca Comunque bro Per colpa tua Mi ha tirato uno schiaffone Non si bestemmia A me stai a far video Vado sorpreso? Cosa ne pensi? Video del merda Video del merda Perché mi sono preoccupato Non il mio amore Ma loro due Non sono capaci Di fare Fastidiosissimo Vieni qua Queste qua non sono capaci Vediamo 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 Mi sono preoccupato Mo' io solo te Oh yeah Beh raga buon appetito Ma che cazzo vuoi? Beh vabbè Amore Sei ancora arrabbiata? Ma come mangia Quella lì? E non ridere te Fai vedere come mangi la pizza Cioè Non hai messo il pizza Questa volta Non l'hai messo Non l'hai messo Non l'hai messo Raga dovete capire Che Angelica Giusto Lisi Mangia il riso Con il ketchup O la maionese Che schifo È arrivato il mio piccolo Cosa hai fatto? Oggi sono andato a prendere Una ragazza Cattiva Ma la conosco? No Ok No perché sono celoso E poi cos'hai fatto? Cosa hai mangiato? Hai mangiato? Sì Purtroppo Che ti hai mangiato? Hamburgerino Oh è sempre il burger Ti avanti Hamburger È questa la ragazza È questa la ragazza È proprio lei Non devo essere celoso però eh No Sicura? Anche te Ci vediamo al prossimo video Non si è capace a fare niente Comunque raga Spero che questo video Vi sia piaciuto Mettete like Commentate Iscrivetevi al canale E andateci a seguire Su Instagram Si chiama anche lei Bovole no E andateci a seguire